Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol pour sa Mardi le 11 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, bann profesyonnel lasante, apard dokter, ners e dantis, in dir ki zot bezwen zwenn ansanm pour zot pli for dan zot demars pour valoriz zot louvraz. SLTA in konstri en nouvo lane Ile du Port pour redwir konzesyon trafik kot lekol Trotters ek Independence School, e zot dir ki proze lo kote lekol Mont Fleuri i preski fini. Dan zafer zarm ek prevansyon terorizm, prosekisyon ek ladefans i demann kestyon lo plizyer kes fizi ek aminisyon ki'n kapab antre dan pei ant 2004 a 2006. Touzour dan nouvel, Lasanble Nasyonal in aprouv a linanimite pour Sesel ratifye konvansyon konsernan travay desan e travay domestik ki Lorganizasyon Travayer Enternasyonal ti adopte le 16 Zen 2011. Lazans Kreativ Sesel i fer louvertir dezyenm edisyon legzibisyon lar vizyel avek partisipasyon artis sorti Rodrig. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Konsey bann profesyonnel lasante, eksepte dokter, ners e dantis, in zwenn avek en group zot manm pour koz lo zot valer dan domenn lasante e osi vwar prosen letap. Tenm pour lazournen Allied Health Workers pour sa lannen i Stronger Together. Dan mazorite lenstans ki servis lasante i dan konversasyon, se non dokter, ners e parfwa dantis ki monte. Byen rar nou pou tann mansyonn fizyoterapis, sikolog, lasante piblik e servis laboratwar. Tousala, e plizyer lezot ankor, i bann profesyon ki egziste e i enportan pour ki i annan en servis lasante o nivo. Depi 2012, sa bann profesyonnel i annan en konsey ki kouver zot e ki anrezistre zot konman profesyonnel kalifye e azour avek dernyen devlopman dan servis lasante. Avek lazournen bann profesyonnel dan lasante, apard dokter, ners e dantis, ouswa Allied Health Professions Day, ki tonm le 14 Oktob, sa konsey in zwenn avek en group zot bann manm pour diskit lo zot travay, zot lenportans e osi prosen letap. Chairman sa lasosyasyon, Morrison Julie, i dir ki bi sa lasosyasyon se pour anmenn linite antre zot, parey moto pour sa lannen, Stronger Together, pli for ansanm. De dernyen lannen, nou pa ti rod plis medya, ti zis intern, nou ti focus lo bann malad. Par egzanp, 2 an pase, nou ti fer ki mannyer nou, the allied professionals, nou'n ganny enpakte avek COVID-19. E lannen pase, nou'n travay sa ki nou dir NCD, bann maladi non-communicable disease. E sa lannen nou dir, dan plas travay lo malad, poukwa pa entegre nou ansanm, gete ki plan lavenir pour nou bann profesyon. Pran diferan profesyonnel, pran diferan diskisyon, prezantasyon menm, posibleman bann pti deba, pour nou war ki nou lavenir, eski nou annan sifizaman profesyonnel allied dan pei? Parey nou pe war, si nou annan, kote zot ete, dan prive, dan gouvernman? So, annan diferan kestyon nou pou poze pour nou travay lo nou profesyon ki ganny regile anba sa council. An se moman, i annan 521 manm aktif dan 17 diferan kad ki anrezistre avek sa konsey. E sa i enkli dan gouvernman e sekter prive. Sa group profesyonnel i santi ki lasosyete pa neseserman rekonnet zot, e sa i osi lo nivo lapey ki zot gannyen. Vreman ki en serten vizibilite lo nou e nou lenpak dan lasosyete. Akoz en legzanp, pei i annan en gran mankman pour diferan profesyonnel. Me normalman nou focus lo zis dokter ek ners. Me nou ti a voudre osi ki konman en profesyonnel, nou tou ansanm nou ganny sa vizibilite. Akoz nou tou nou fer louvraz enportan, nou pa pli enportan ki kanmarad, me nou tou nou stronger together ler nou travay ansanm. E ler nou travay ansanm, i gou, prezan, fodre pey nou ansanm. Pour kapab redwir konzesyon trafik kot lekol Trotters ek Independence School dan bomaten e apre ki lekol in large, SLTA in konstri en nouvo lane Ile du Port pour bann transpor ki pe al kot sa de lekol. SLTA i ofisyelman ouver en nouvo lane pour manm piblik. Sa laranzman i form parti proze semen pour redwir trafik ant sa ronpwen Larivyer Anglez e en lot Ile du Port. Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herath, i donn plis detay lo sa proze. Letan bann trafik ki pe sey antre kot lekol i bezwen arete, tou bann lezot trafik deryer i ganny bloke. E sa blokaz ti ariv ziska kot roundabout Ile du Port, e par ler ti blok sa roundabout konpletman. E osi ti ariv ziska kot roundabout lo Larivyer Anglez osi. E sa ti kree en konzesyon ki blok depi Constitution Avenue, semen ki al kot Inter-Island Quay, e osi semen la obor nou. So, this is another reason kot nou'n met sa lot lane obor li, kot tou trafik ki pe al kot sa de lekol, i kapab pran sa lane lo kote gos, e tou bann lezot trafik ki pe bypass sa de lekol ki pe al Perseverance, so pli lwen, zot kapab prezan pran sa lane dan milye. In mars tre byen, me selman i annan serten konfizyon ki'n arive avek bann paran ki vin drop marmay kot parking, kot Independence School, e pour zot sorti. Annefe, nou'n fer en lot laranzman la, zis pour fasilit sa mouvman. Nou pe allow zot pour zot fer sa right turn, me in the interim, nou'n fer en pti baraz ki trafik ki pe vini, sorti kot dan direksyon Victoria, i pou annan li zis en lane letan i pe pas devan exit Independence School. So, i pou vin parey avan, zot pa bezwen koup atraver de lane trafik, ki annefe i very unsafe. So, nou'n fer li ki i annan zis en lane trafik pour zot koupe, e nou pou obzerve pour ankor en pe zour, nou ava gete ki mannyer sa laranzman i ete, e si i annan lezot sanzman ki nou bezwen fer, nou ava fer li. Msye Herath i dir ki zot pe ankouraz tou drayver ki pe sorti dan parking lekol Independent ek Trotters ki i preferab fer direksyon nor e rod en landrwa pli apropriye pour vire. Zot kapab al ziska kot sa sort of turning area pli devan, i pli fasil. Wi, zot pou tonm dan en trafik ki pe vini sorti dan nor, me selman sa pou en keksoz tanporer ziska ler nou fer sa de lane lot kote, ki pou pran tou trafik ki pou anmenn dan direksyon lavil. Sa de nouvo lane ki zot pe al fer i form parti en pli gran proze. Sa i en semen ki sorti Perseverance pour al Victoria. Pou annan de nouvo lane ki pou lot kote, kot nou pe gete la. Annefe, kot serten dimoun i deza pe servi sa semen dan Coral Field, si oule. E i pou napa koneksyon as such ant sa semen ki la avek sa lot. I pou annan en pwen laba ki obor National Assembly. I pou annan sa kot i deza annan en landrwa kot transpor i ale, i vire. I pou annan en roundabout, si oule, ki pou fasilit sa mouvman. E tou trafik ki pe desann dan direksyon lavil pou bezwen pas lo sa de lane, e tou sa ki pe mont dan direksyon nor pou pas lo sa semen ki nou'n fek fer. E byensir, letan sa in fini, ki pou pran anviron 5 a 6 mwan, mon ekspekte, nou pou bezwen resanz sa bann road markings, bann signage, bann keksoz ki nou'n fer, me sa nou'n deza progranm li dan nou travay. Sign ki nou pe fer English River ant sa de roundabout lo sa pon, nou ekspekte dan ankor en mwan, en mwan edmi, nou pou kapab konplete. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki satisfe avek travay dan sa rezyon. SLTA in fer en bon travay e mon krwar ki dan en fason tanporer, nou'n solve en kantite problenm. La mon pe gete, mon war i annan mwens traffic jam, espesyalman bann transpor ki pe al dan nor e bann transpor ki pe drop off, ki anmas bann marmay dan lekol. Nou pe fer bann proze en pe partou, par egzanp, Beau Vallon, byento ziska kot police station, sa bout par la o li pou ganny pave dan de trwa semenn. E kot footpath, kot Les Mamelles, nou'n preske fini. Alor partou, partou nou pe improve. E Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later in osi donn plis detay lo proze devlopman semen lo kote lekol Mont Fleuri e sa morso semen ki pas obor International School. I dir ki proze lo kote lekol Mont Fleuri i preski fini. Konsernan semen Mont Fleuri ki pas obor International School, i annan ankor negosyasyon ki zot pe fer avek lanbasad Libyen pour ganny permisyon pour kontinyen avek sa proze pour zot kapab redwir trafik dan sa rezyon. International School, si nou ganny plis retar avek sa negosyasyon, nou pou bezwen ouver sa semen up to kot nou, nou'n fini. So, i pou vin parey en exit lane ki pou bezwen pli lwen al merge avek sa lane ki egziste. Lot kote, lo kote lekol Mont Fleuri, nou'n preski fini e nou pe fer baz, etcetera. So, within the next couple of weeks, nou pou met koltar, nou bezwen fer bann nouvo road markings, etcetera, pour nou kapab ouver sa kote semen. Plizyer case dan ki ti annan fizi ek aminisyon ladan ki'n kapab rantre dan pei ant 2004 a 2006, ti size bann kestyon prosekisyon ek ladefans ankour ozordi. Sa i dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. I Serzan Mazor Bernard Cafrine ki ti temwen prosekisyon ozordi, vi ki konman en manm init sekirite prezidansyel sa letan, i ti parmi bann ki ti al sers sa bann case fizi airport e anmenn dan kan Barbarons. I pa rapel keler, mwan ek lannen ki sa ti arive. I ti dir i ti pe swiv lord senkyenm akize dan sa ka, Frank Marie, konman zofisye ansarz sa unit. E letan i ti ariv airport, trwazyenm akize dan sa ka, Leslie Benoiton, ti deza la. En pe sa bann case ti met dan en store pros ek rezidans ansyen Prezidan James Michel dan kan larme Barbarons, en pe dan lasanm en lakaz ki zot servi letan zot pe travay touzour dan sa kan. Dan sa menm landrwa i osi annan lakaz ansyen Prezidan René. I pa ti konnen kwa ki ti annan dan sa bann case ziska ki a en serten letan, Msye Marie ti enform li ki Msye Benoiton pe vini, vi ki lakle pour sa lasanm ti ek li. Msye Benoiton ti dir li ouver enn sa case, dan ki Msye Benoiton ti tir en pake ladan, e ler i ti devlop sa pake, ti annan sa ki Msye Cafrine i krwar en kalite AK-47, ki Msye Benoiton ti al avek. En lot moman, Msye Benoiton ti dir li ouver enn parmi bann pti bwat feray ki ti annan dan case, dan ki ti annan aminisyon, e i ti ganny lord pour al met sa bann aminisyon kot rezidans Msye Benoiton, La Louise. I pa'n demann okenn kestyon akoz i dir i pa son pozisyon pour demann son siperyer kestyon. Swivan kestyon ladefans, Msye Cafrine ti dir i pa rapel si in annan okenn rikord ki'n garde lo sa bann zarm, e sa bann case in la ziska lanmor ansyen Prezidan René. En pti pe letan apre, lafors defans i vin pran sa bann case. Sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer in dominen par bann kestyon an relasyon avek later ek lakaz. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe ranplas Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki ti absan pour rezon medikal. Msye Afif ti pe diriz delegasyon ki konpri bann sekreter prensipal e teknisyen dan sa minister, parmi ti en kestyon lo bann defi ki afekte prodiktivite entern dan Minister Later ek Lakaz. Sa ti kestyon manm Lasanble Nasyonal pour Mont Buxton, Gervais Henry, me vi ki ti pe ranplas Speaker, son kestyon ti poze par MNA La Rivière Anglaise, Andy Labonte. Bann Minis pour Later ek Lakaz, lekel bann defi entern dan son minister ki pe afekte prodiktivite e fason zot donn servis piblik, e ki mezir pe ganny pran pour gid zesyon son minister pour amelyor sa sitiasyon, parey zot ti promet sa pou arive dan sa latelye ki ti organize an Mars 2021? Minister Later ek Lakaz se enn parmi bann minister ki annan en responsabilite enorm an se ki konsern later ek lakaz. I kler osi ki lekspektasyon piblik lo bann bezwen later ek lakaz i osi enorm. I kler osi ki lakantite later ek lakaz ki nou kapab met a dispozisyon piblik i limite an rezon resours prensipalman. Tousala i fer ki nou ganny enormeman presyon ki ganny mete lo nou travayer pour delivre selon lekspektasyon piblik an zeneral. Rezilta ki nou gannyen souvan se ki si en larepons i pa sa larepons ki piblik i ekspekte, minister i kapab ganny blanmen pour pa delivre. Me sa i pa toultan leka. De lot kote, Mr Speaker, nou aksepte ki annan travay ankor pour fer sir ki tou dimoun pe travay alaoter ekspekte de zot. Wi, nou kapab touzour amelyor lo prodiktivite, fason fer, fason kominike e lafason nou donn gidans. San dout. Se pour sa rezon ki minister pe antreprann progranm training pour son travayer. Serten kot Guy Morel Institute, kot nou esey nou mye pour met tou dimoun alaoter ki ekspekte de zot dan sa latas tre difisil. Mon profite pour remersye tou nou bann travayer ki pe donn tou. Mon kontan pour anonse ki nou'n met an plas en Customer e-Centre kot lenformasyon i ganny difize dan fason nimerik. Nou pou kontinyen ek sa zefor rebranding, sanz nou limaz pour donn en servis bokou pli profesyonnel. Nou pe reisi dan serten landrwa, par egzanp ozordi Planning Authority i preski dir antyerman baze lo en sistenm nimerik byen avanse. Laplikasyon i ganny fer ase vit, konsiltasyon i ganny fer online e larepons i ganny kominike ase vit osi. Sa i en gran amelyorasyon pour tou bann ki pe rod laprouvasyon zot plan ou proze. I form parti en gran porsyon travay Minister. Byento nou pou finaliz nou sistenm PABX kot Independence House, en proze ki'n trenn pour bokou letan. Lasanble Nasyonal in aprouv a linanimite pour Sesel ratifye Konvansyon konsernan travay desan e travay domestik ki Lorganizasyon Travayer Enternasyonal, ILO, ti adopte le 16 Zen 2011. Letan i ti pe eksplik rezon akoz ki Sesel i bezwen siny sa konvansyon, loter sa mosyon, Waven William, ti dir ki sa a met li an liny avek norm enternasyonal e pous li pour met plis mezir an plas ki a konble bann mankman pour asir byennet e proteksyon sa group travayer. Letan i ti prezant son mosyon, MNA Waven William ti fer remarke ki demann pour travayer domestik in ogmante konsiderableman globalman e sa in kree sa legzizans pour get dan zot byennet e kondisyon travay, enkli zot reminerasyon dapre valer zot travay, e bokou sa bann travayer i sibir diferan kalite labi, menm sa i pa neseserman leka isi Sesel. Sa nesesite pour gouvernman reste vizilan e kontrol sa bann move pratik, an ratifikasyon sa konvansyon ava pe permet Sesel met li azour ek the best practices e norm enternasyonal ki tonm dan kad sa konvansyon. Konvansyon i fer provizyon pour standar regilarize, pa selman pour rekonnet valer sosyal e ekonomik travay domestik, me adres enklizyon dan lafors travayer an zeneral. Tenir kont osi egalite ant zonm ek fanm, travay domestik i reprezant en proporsyon signifikan dan lafors travayer nasyonal e zot ankor pe ganny kwense. Dan konteks Sesel, tou travayer domestik etranze konman Seselwa bezwen konnen ki lalwa i dir pour asire ki zot drwa pa ganny vyole e ki labi i ganny evite. Plizyer manm toulede kote latab ti koz lo bann problenm ki travayer domestik i fer fas avek an zeneral e kwa ki kapab ganny fer isi Sesel pour rezoud bann defayans. Souvandfwa sa bann travayer zot napa en kontra. Ki mannyer nou, nou bezwen anpar zot pour zot kapab ganny en proteksyon? I annan en logmantasyon dan lakantite bann travayer domestik Sesel, e annefe pa tro tro pase, menm dan mon distrik mon konn plizyer dimoun ki pe pran bann travayer domestik ki sorti aletranze, plizyer nasyonalite, sirtou dan bann pei azyatik, ou en kantite zot pe vin Sesel lo GOP, e zot pe travay avek bann diferan household. E annefe, dapre statistik resaman, i montre i annan en gran logmantasyon lo lakantite laplikasyon pour bann travayer domestik. E sa bann laplikasyon i sirtou pour bann carers. Dan kad zefor gouvernman pour protez travayer domestik, ou a rapel, ti annan en nouvo lalwa ki ti vin an fors an Zen 2019. Sa S.I. nou'n met an fors pour bann domestic workers, i anglob tou keksoz ki dan sa konvansyon. Sa ki nou pe bezwen regarde, se revwar ankor en pti pe sa S.I., annou fer sir ki vreman tou sa ki'n ganny mete dan sa konvansyon i ladan, e si fodre modifye sa S.I. en pti pe, e fer li vin pli azour avek kondisyon travay ozordi. Ti osi annan plizyer rekomandasyon. Fodre ki i annan en kontra, i annan en legzistans dan sa konvansyon ki bezwen en kontra pour sa bann travayer domestik avek sa dimoun ki pe anploy zot avek bann kondisyon ki dapre nou lalwa lanplwa pour asire ki sa bann dimoun, sa bann travayer i okouran zot drwa, zot okouran sa bann kondisyon, term zot kontra. E zot paspor e okenn dokiman idantifikasyon pa merit ganny sezi par zot anplwayer. Ki en lazans oubyen platform nasyonal spesifik i ganny kree kot bann travayer domestik i kapab servi pour fer tande zot lavwa lo nenport konsern oubyen lenzistis ki zot kapab annan. Mon konnen ki Departman Lanplwa i ofer sa servis pour tou travayer, me zis pour asire ki en zorey pli pre i ganny prete lo sa group travayer partikilye. Dezyenmman, ki en hotline i ganny etabli kot bann travayer domestik oubyen okenn temwen i kapab ganny akse avek pour raport bann ka labi ou okenn form vyolans ki zot pe pas atraver, e ki bann sosyete sivil ki enplike dan byennet bann travayer domestik i anplifye travay e zefor ki zot pe fer dan demars pour asire ki sa group travayer i ganny pli byen ankadre e proteze. Mon siport sa lide pour annan en rezis pour tou travayer domestik, kot non anplwayer, nimero kontak e anplwayer e travayer i ganny garde. Detay natir ouswa konpozisyon sa travay i ganny osi rekorde. Tou le senk manm ki ti prezan ti vot lo sa mosyon pour ratifye sa konvansyon ILO lo travay domestik. Malgre en bon pe difikilte, biro Ombudsman i kontinyen pour fer son louvraz pour koriz bann move pratik ki direkteman ou endirekteman afekte servis piblik. I kontinyen ofer en alternativ pour protez drwa piblik parey Konstitisyon i egzize. Sa i detrwa parol Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy dan son mesaz pour komemor Lazournen Ombudsman ki demen. Madanm Tirant-Gérardy i fer remarke ki sa nosyon ki Ombudsman i en lenstitisyon ki pa kapab morde akoz i pa kapab met an fors son prop rekomandasyon i mal fonde. I dir ki biro Ombudsman i fyer ki son fonksyon i koman en sistenm alert rapid. I met lanfaz lo son abilite pour montre kot keksoz i mal, ki mannyer zot in al mal e ki mannyer pour fikse sa problenm. Legzibisyon lar vizyel organize par Lazans Kreativ Sesel i enn parmi bann aktivite dan kad selebrasyon Festival Kreol. Resepsyon ti fer yer kot Kenmin House e sete Sekreter Zeneral pour Lenstiti Leritaz ek Lar Sesel ki ti fer koudanvwa pour sa 38yenm edisyon Festival Kreol. Sa legzibisyon lar vizyel organize par Lazans Kreativ Sesel in ouver yer. Tenm sa lannen i Portre Viv an Kreol e sak artis in depikte fason viv an Kreol dan son totalite. Jacques Désiré Wong So, koni koman Meng, e Kayla Eden i de artis ki'n partisip dan sa dezyenm edisyon sa legzibisyon. Mon tablo li koz avan tou lo Rodrig, zil kot mon'n grandi, zil ki'n nouri mwan, zil ki'n donn mwan mon idantite. Donk, kan mon pe koz lo Rodrig, mon pe koz osi lo tou zil, nou lo zil, e nou lanouritir li fer atraver nou zil, nou plantasyon, nou bann zannimo li nouri nou. E se en selebrasyon de sa ki mon pe dir isi, Island of Emotion, se ki nou lidantite, li pa zis nou dimoun, me se ki nou osi nou manze ki kree nou ozordi zour. Fer nou for, bann atlet, bann dimoun zoli, manifik. So, based off of this year's theme, Portre Viv an Kreol, I decided to do something that was a little bit different that you don't really see with Festival Kreol. And it's not that I don't appreciate my culture or love my country, but it's more in the way that I've realized art needs to be a bit more than just beauty and pretty landscapes and pake pwason. It needs to be a little bit more touching on certain subjects. And so I picked this piece to do, which is called Lenz Sale Larantre Fanmir. And the title itself is not necessarily blaming the family unit, but basically showing how this topic of teenage pregnancy is ping-ponged between different types of people, whether it's the government or lawmakers, family, education, things like that, and nothing is necessarily being done about it. Now, to tie it in with the theme, Viv an Kreol, I didn't want to be like, oh, you know, this is something primarily Seychellois, because it isn't. It happens worldwide. But here in Seychelles, we have a bad habit of talking about it once and then doing nothing about it afterwards. We love to complain but not actually get things done. And so I hope that with this piece, it starts a conversation that art is now going to be tapping into, at least I will be tapping into these types of topics and hopefully getting those conversations started where people can start feeling a little bit more uncomfortable and maybe hopefully doing something about it in the long run. Sete David André, sekreter zeneral pour Lenstiti Leritaz e Lar, ki ti fer kou danvwa pour sa 38yenm edisyon Festival Kreol. Ofisyelman, mon ti a kontan dir mon lans 38yenm edisyon Festival Kreol Sesel e ki nou tou ansanm, konman bann Kreol, nou profite, nou selebre dan lazwa. Sesel i met son pli zoli rob pour fer vwayaze son bann zanfan, Nouvel Orlean, le Karayib, Losean Endyen, Lezantiy. Ay, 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 pa ti konn. Parfen, zepis, partou. Direkter Egzekitif pour Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel D'Offay, i dir ki konpare ek lannen presedan, bokou bann artis debitan ki'n antre. Bon relasyon avek Rodrig, nou ouver li pour Rodrig. E petet lannen prosenn, a lavenir, baze lo bidze, nou kapab ouver li pour tou pei kreolofonn. Akoz nou, nou anvi ki sa legzibisyon i grandi e i donn bann artis en sans pour mezir zot akote bann lezot artis, sirtou bann artis bann pei kreolofonn. En open call pour tou artis ki anvi partisipe. Swa i reste avek artis, akoz nou le donn tou en platform nivo. E zot, zot apply, e apre nou aksepte. Me selman en keksoz ki enteresan, se ki ler ou get sa legzibisyon, ou pou war bann nouvo figir ki ou pa ti war dan legzibisyon lannen pase. So, vedir i toultan annan bann dimoun ki pe look forward pour partisipe. E menm ler ou get bann artis debitan, konpare avek bann profesyonnel, i sanze. Sa enn legzibisyon in annan total 29 partisipan, sorti lo Mahé, Praslin, La Digue e Rodrig. Sa legzibisyon i osi annan son laspe konpetitiv, kot senk ziz, dapre kriter, pou desid ganyan sa legzibisyon. Manm piblik pou osi kapab vote pour swazir sa ki zot krwar i meyer lo tablo. Sa legzibisyon pou reste ouver Lendi a Vandredi, 9er ziska 5er apremidi, e dan Sanmdi, 9er ziska 1er apremidi. Legzibisyon i ouver le 11 Novanm, ler non ganyan pou ganny anonse. Vwala, mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.